Diyos maray na hapon po sa indugabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo, emperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki, Paninkan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugak kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat offered by Vilma Bersabe and family, Bueno Mga Liag family, Alpapara and Manata family, Che Pranada, for the birthday offered by Josephine Marian Ricafort. Thanksgiving also offered by Guillermo family. Thanksgiving for the gift of life for Chris and Ira Abeliano, offered by Irene Abeliano. Thanksgiving also offered by Mr. and Mrs. Rico Abinal and family, and Mr. and Mrs. Earl John Ognita. Espesyal na kahagadan for safety and good health of Paul Christian Quachin, offered by Delia Quachin. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Azucena, offered by Rokuyan family. Para kay Juanito Concepcion Asin Imelda, offered by Vilma Bersabe and family. Para sa kalag ni Abelardo, offered by Arganda family. Para sa kalag ni Ramon by Lusuegro family. Para sa kalag ni Irene Asin Anaceto, offered by Delia Quachin. Para kay Antonio Jr., offered by Perez and Balde family. For Jose, by Brimon family. For Kuya Tams, offered by Lupango family. For Ramon, offered by Lusuegro family. Asin para sa kalag ni Pedro, offered by Mr. and Mrs. Rico Abinal and family. Ngunyan, iyo po ang ikaapat na Domingo, kan Kwaresma. Matindog na po ang gabo sa sinsarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa Diyos sa tuyang Ama, karatan iwalat, asin magmarapet. Sa Diyos mo nabuhay, sa Diyos sa tuyang Ama, sa Diyos ing pagkamot, sa iya magsarama, sa
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nasa ikaapat na po kitang Domingo, kan Kwaresma, asin ang Domingong ini, inaapod na Letare, Sunday. Letare, hali sa Latin na tataramon, rejoice. Kaya ining Domingong ini iba sa mga nakaaging Domingo, ngunyan ninahagad kitang magugma, enot na marealisar niya to na igwa kitang Ama sa langit na handang kumugos, umako sa sato, sa tahaw kan sa tuyang mga kakundian, kaluyahan, asin pagkakasala. Ang importante, igwa kita nin tamang disposisyon na bumalik o manumbalik sa iya, magsulsol kan sa tuyang mga kasalan. Ngunyan, midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaniko kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpi sa lako, sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri, sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ta Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawada, an sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherakan. Kagurangan, maherakan. Kristo, maherakan. Kristo, maherakan. Kagurangan, maherakan. Kagurangan, maherakan. Mamipi kita, Diyos nahudikan sa imong tataramon, makangalas mong ginibo an pakipag-ulian in katawohan, warasan namimipi kami, nasahayag na debosyon asin marigon na pagtubod, maghidali sa maarabot na solemnidad ang Kristiyanong banwaan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagselebrar kan mga Israelita kan sa indang Paskwa. Ang tinapay na daing lebadura, sarong pagsabot, na ini sarong suanoy na tradisyon kan mga Hudiyo. Pagbasa hali sa libro ni Josue. Nagtaram ang kagurangnan ki Josue. Ngunyan, hinali ko nasa sa Indo ang kasusupgan kan pagiging uripon sa Ehipto. Mantang nasa Gilgal ang mga Israelita, duman sa kapatagan na harane sa Jericho. Nagselebrar sinda kan Paskwa sa banggi kan ika-14 aldaw kan bulan. Kan sunod na aldaw, nagkakansinda kan pagkakan na hali sa Kanaan, dinarang na trigo asin tinapay na mayo ng lebadura, pakakakaninda kan pagkakan na hali sa Kanaan, dain na nag-uranin mana, asin dain na sinda nagkaigwa ka ini. Kaya ang pagkakan sa Kanaan, iyon na ang naging pagkakaninda. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. namiti asin hilnga ang karahayan kan kagurangnan. Namiti asin hilinga ang karahayan kan kagurangnan. Danay akong magpapasalamat sa kagurangnan, day ako mauntok sa pag-omaw sa iya, ansa kong kalag mag-uugma sa kagurangnan, magdanguglugod asin magugma ang mga nasasakitan. Namiti asin hilinga ang karahayan kan kagurangnan. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan,
Sarabaytang ipagrukyaw an sa iyang ngaran. Namibi ako sa kagurangnan, asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabus kong katakotan. Namiti asin hilinga ang karahayan kan kagurangnan. Maghiling sa iya asin maging maugma. Tanganing dai masupog an sa indong lalawgon. Minaapod ang dukha, asin sinisimbag nin kagurangnan. Ilinigtas niya sa gabos na kasakitan. Namiti asin hilinga ang karahayan kan kagurangnan. Sa paagi kan sakripisyo ni Kristo, kita mga bagong linalang na nikapag-ulian sa Diyos. Ang nakakaligtas na pagkamot ni Jesus, nagtatanyog kan buhay nin tawo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ang siisay man na yaon ki Kristo, sarot ng bagong linalang. Andaan nakalihis na, ang bago nagdatong na. Inigabos gibo nin Diyos, na nakiulian sa to, huli ki Kristo. Asin nagtao sa to, kan ministeryo nin pakipag-ulian. Ginibo nin Diyos sa paagi ni Kristo, na makipag-ulian sa iya ang gabos na tawo. Liningawan niya ang mga kasalan ninda. Kami ang pinaniwalaan niya kan mensaheng ini nin pakipag-ulian. Kaya nagtataram kami ngunyan para kay Kristo, naggaro ang Diyos mismo ang nakikiulay sa indo sa paagi mi. Nakikimaherak kami sa indo sa ngaran ni Kristo na makipag-ulian na kamo sa Diyos. Mayo lamang nin kasalan si Kristo, alagad, huli sa to, idinamay siya nin Diyos sa satong mga pagkakasala, tanganing sa pakisumaro sa iya. Magkaigwa kita kan katanosan nin Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Crucem tuam adoramus Domine, resurrectionem tuam laudamus Domine, laudamus et glorificamus, resurrectionem tuam laudamus Domine. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamorawayan sa imo kagurangnan. Sarong aldaw, nagdulog kay Jesus ang dakol na parasingilin buhis, asin mga parakasala sa paghinanyog sa iya. Naggurumod-gumod ang mga Fariseo, asin ang mga paratukdo kan katugunan. Ang lalaking ini, minaako nin mga parakasala sa kanagkakakan sa kaibahan ninda. Kaya, inusipan sinda ni Jesus kan parabulang ini. Igwanin sarong tao na may duwang aking lalaki, ang nguhod nagsabi sa ama ko, tawa na sa ko ang kahirasan ko. Kaya pinagbanga kan ama sa duwang aki niya ang sa iyang pagsadiri. Pagkalihis ni nagkapirang aldaw, ipinabakal kan nguhod ang kahirasan niya, danga nagduman sa harayong lugar. Duman niya ginasto ang kwarta sa maraot na pamumuhay. Naubos ang gabos niyang kwarta. Danga nagkaigwa nin makuring gutom sa lugar na ito, kasi nagpuon man siyang magtios. Kaya nagdulok siya sa pagpatandan sa saro sa tagaduman. Isinubol siya kaini sa iyang ama, tanganing mag-ataman kan mga urig. Buot kuta na niyang malauganan sa iyang tulak, maski kan mga ibinabahog sa mga urig. Alagad mayo ni nagtaos sa iya nin anuman. Kan makapag-isip-isip siya, nagsabi siya, subraan kakanon kan gabos na tinatandanan na trabahador, duman sa harong kan ama ko, mantang ako magagadan digdi sa gutom. Mapuli ako sa sakuyang ama, asin sasabihan ko siya, ama ko, nagkasala ako sa Diyos asin sa imo. Bako na akong maninigo na apudon pang aki mo. Ibilang mo na sana akong saro kan sa imong mga tinatandanan na trabahador. Kaya naglakaw siya, papuli sa iyang ama. Harayo pa, natanawa na siya kan ama niya.
Naherak nin marhay an sa iyang ama, kaya nagdadagan. Ining nagsabat sa iya, kinugos siya sa kahinadukan. Sinabihan kan aki an sa iyang ama, ama ko, nagkasala ako sa Diyos asin sa imo, bako na akong maninigo na apodon pang aki mo. Ibilang mo na sana ako ang saro, kan sa imong mga tinatandanan na trabahador. Alagad inapod ka namaan sa iyang mga surugoon, dali ka mo. Darahan nindo digdian pinakamarhay na gubing, asin suulutan nindo siya sa iya, singsingan nindo siya sa kasapatusan. Dangan daraha digdi an pinatabang ugbo na baka asin bunoa, magugma kita, magbangkete kita. Hulitaan aki kung inigadana, alagad mo niya nabuhay diwat, nawara, alagad nako ana, kaya nagpuon sindang magurugma. Kan oras na iyan, an matuang aki, papudi na hali sa uma, kan haranina, siya sa harong, nakadangog siya nin musika asin sarayaw. Inapod niya an saro kan mga surugoon, dangan hinapod ko na noan nangyayari. Nagsimbag an surugoon, nag-abot na ang tugang mo, pinabuno kan sa imong ama, ang pinatabang ugbo na baka, hulitan nakabalik siyang ligtas sa kabuhay. Naanggot ang matuang tugang, asin habong lumaog sa harong, kaya nagluwas ang sa iyang ama, asin pinakiulayan siya, lumaog. Alagad sinabihan niya ang sa iyang ama, hilingaman daw, pinaglingkodan taka sa haloy na panahon, asin dahi ko linapas, ang sa imong kabutan. Alagad anuman lamang ang tinaumos ako, mayo, maski sarong sadit na kanding tanganing magugma ako, kaibakan sa kong mga katuod. Alagad pagpuli kan aki mong iyan na nagsayang kan sa imong pagsadiri sa mga maraot na babae, ipinabuno mo pa ang pinatabang ugbo na baka. Nagsimbag ang ama, aki ko, danay kang nasa kaibahan ko, asin sa imo ang gabos na sa diri ko. Alagad dapat kitang magbangkete, saka magugma, ulitaan tugang mong inikadana, alagad na buhay liwat, nawara, alagad na kuana. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, kan kakurang na. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. May hapot po ako sa Indo, na-obserbaran ko pagpuon kan Santa Misa. Paano po kita nangunguros? How do we make the sign of the cross? Sige daw po. Ilingon ko daw po. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. May nahiling kaya ko. Gari, tigi dali. Ako, of course, tama po itong panguros nindo na siring po kaini. Ako may dikit akong tigdadagdag dyan. Pag mata ko pagkaaga, bago ako magturog pagkabanggi, nangunguros po ako siring kaini. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo, imbes na maarog po ako kaya, di kugos ko sa diri ko. Sige daw, baluon ta daw po, sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Yan. You feel God's love and embrace while you make the sign of the cross. Iyan ang pinagseselebrar tangon yan sa ikaapat na Domingo kaining Kwaresma, Letare Sunday. We are asked to rejoice because we have a God, we have a Father who loves us so much. We have a Father who is forgiving, willing to forgive us, maski ano pa man ang naginibo niya tong sala sa iya. Iyan precisamente ang istorya kaining parabola na sa tuyang nadangog, na medyo halawig ang istorya. The parable of the prodigal son. Ang parabola kan masumbikal na aki. Pero sabi kan mga biblical scholars, actually, this is a story of the loving and forgiving Father. Ang magayunda ang titulo kay ni Bako, so prodigal son, kundi prodigal Father for loving enough His Son and forgiving Him despite His sinfulness. Despite kan sa iyang pagiging prodigal, inako siya kan sa iyang ama. Because this parable demonstrates how God shows us His mercy and love though we are undeserving of such. Bako na kita maninigo
Pero padagos na tinatao sa tuya kan Diyos, an sa iyang pagkamo at sa paagi kan padagos niyang pagpatawad sa sato. Tahali daa sa kapanuan kan sa iyang puso, hali sa kadakulaan kan sa iyang pagkamo at sa sato, minabulos an sa iyang pagkahera. O wala ba kayong mga kamay? Pasalamatan ta daw po at sa tuyang kakurangan, kandakulang pagkamo at na iyan. Now, magayon na refleksyon pong gibuhon ta, hilingon ta daw po sa istorya kung saan kita mas nakaka-identify. We have several characters here. Main characters digdi sa parabola. Number 1 was the younger son. Sunguhod na akit. Ikadua, matuang akit. Ikatulo, ama. They are the main characters digdi sa istorya kaining parabola na nagtatao sa to nin retrato kung gura no kamumuton asin mapagpatawad an sa tuyang ama sa langit. Let's go first to the younger son. He was called the prodigal, masumbikal na aki. We can possibly describe him as a worldly son, makakinaban. Ngata, igwapa man sana siya kan inaapod na inquite right towards the properties of his father. Ano ang inquite right? The right of waiting or expectancy. Aki kakan sa imong magura, ma-open sa na po ang succession, masaksid ka sana sa mga pagsalirikan magurang mo pagkatapos na magadan sinda. Succession will only open upon the death of your parents. Pero ining aking ini, anong nangyari? Tawa na nga sa kuya Padiris o kairasan ko. Buhay pa so ama niya. Of course, he was the compulsory heir of his father, of his parents. Pero, makakaigwasa na siyang real right towards the property of his parents pagkatapos na magadan ining sa iyang ama. Yan. Iyan na sa iyang right. Siguro nagtutubod siya duman sa kasabihan, pasahon ta daw po, aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Itao mo na sa kuya iyan, Papa. O, taanuhon ko pa iyan kung gadana ako. Siyempre, may mga cases baga po na nagpipredesist na inot so aking magadan. Yan, di ba? O, kaya, araw buhay pa ako. Tao mo na po sa kuya, iyan na sa kuyang inheritance, iyan na sa kuyang mama na, or baliktad, pwedeng tigsabi niya sa ama niya, aanhin pa ang kabayo kung wala na ang damo. So he asked for his future inheritance in advance. And ang makonsuelo digdi, so ama, nag-give in sa iya po kamautan. Out of love, he gave in to the wishes of his son. And this younger son, later on, gives in to his worldly desires and caprices. He squandered his inheritance. Sabi sa Bicol, nagpatimasang siya kan sa iyang sadiri. Tadakul su kwarta niya, may fake news nga ni siguro digdi. Sabi kan tugang na matua, pinatimasang niya ngayaan sa iyang sadiri sa mga maraot na babae. Pero dahil man digdi tinaram sa inutan na part, basta ginasto niya sana sa iyang kwarta sa maraot na paagi. Pero dahil man sinabi na ginasto niya ini sa mga maraot na babae. Nagibo man na istorya sa tugang na matua. Kaya ito palang uso naman ng fake news. And so, he lost his chances and opportunities, but later, naubos sa kwarta, felt the need for forgiveness. Kaya sabi niya baga, mga surugoon duman kan sa kuyang ama, mga masisira mantig kakaon, samantalang ako digdi, magagadana ako sa gutom. Kaya mabalik ako sa kuyang ama. Nagsulsul siya, nagbasol siya kan sa iyang ginibo. Mabalik ako sa iya asin sasabihon ko, nagkasala ako sa Diyos asin sa imo. Dai na ako maninigo na po doon pang aki mo. See, kung paano po nangyari sa iyang conversion. Iyon, totoo, nagtalikod siya sa iyang ama.
Alagad, nagkaigwa siya nin resolve na bumalik giraray sa iyang ama pagkatapos na ma-eksperyensyahan niya ang pagkadai. Bako daw na sirig man kay ini, an magayuno na disposition kan lambang saro sa tuya. Ini an magayuno na retratong itinatao sa tuya. Totoo, gabos po kita makasala. Gabos kita nagtatalikod man sa satuyang ama dahil kan sa tuyang pagkakasala. Pero ang importante, siring na disposisyon na minabalik man kita, telling ourselves, I will get up and go back to my Father and say to Him, I have sinned against God and against you. I no longer deserve to be called your son. The recognition of his need and dependence on his Father. Ngunyan na panahon ng Kwaresma, magayunon man na manumbali kita sa satuyang Ama sa langit. Sa tahaw kan satuyang daig kamaninigo kan sa iyang pagkamuot. Let us also say, sorry. Sorry na Lord, inaamin ko na po ang sakuyang pagkakasala. Nagsusulsul na ako sa sakuyang mga kasala. Let us go to the older son. Sumato ang tugang. Ining mato ang tugang seemed to be a very good and obedient son. Sabi niya nga ni kipapa niya, "Day lamang akong linapas, nagtugon mo. Sinunod ta ka, bilog kong buhay. Day ako nagturog sa misa." May nahiling kaya akong turog. Following anything that his father asked of him. Pero, luminawas po sa iyang motibo. His real motive came out when his father welcomes back his younger brother. Bako sa nang winelcome, magiyonon nining akto kan ama, dahil niya hinalat na maglaog, nagdalagan siya paluwas, asin kinugos niya sa iyang aki. And digdi sa matuang tugang na dahi kayang akuon, itong sa iyang naabutan na eksena na may irinuman, may handaan, nagbuno paninbaka, nagluwas giraray su ama, tanganing kuguson siya, asin nagdahon siya palaog. Magayuno na imahin, whether we are the younger son or the older son, igwa kitang Diyos na makugos sa sinma ako sa to. Taminsan baga, nagigikitang arog kaining aking matuaman, we cannot easily forgive our brothers and sisters, lalong-lalo na itong mga naglamang, nagkasala, nanglibak sa satuya. Nagigikitang jealous about their success, di ba? May mga tao baga sa buhay ta na arog kaini, maugma pag nahihiling kitang didimalas. They are happy when they see other people unhappy. And they also become unhappy when they see you happy. Sa ibong lalado, when you become successful, igwang mga tawong naghihiling, nagsasabi sa imo, ay, iyan kaya ngayata, arog kayo na yan, ginibo ka iyan. Diba ga? They are happy when they see you unhappy. And they are unhappy when they see you happy. Yan. Iyon ang ganining aking ining matua. Sabi ko nga ni, siguro, kung nagpatawad sa na itong matuang tugang, ang title kito kaining parabolang ini, it should have been the parable of the forgiving father. Pero sabi ko po nga ni, the good news is, whoever we are, kita man sumatua, o kita man sunguhod, igwa kita nin ama sa langit na mapagpatawad asin mamumuton. Sabi nga ni Kansarong kasabihan, I think it was in the Little Prince, love has reasons which reason itself does not know and understand. Yung baga, nata daw ngayet tayo niya ang pinakasalan ko. Paano namuot ka? Diba? Nata daw ngayata, maski ulit-ulit niya akong pigkukulgan,
pigtatrayduran, padagos ko siyang inaako, padagos ko siyang pinapatawad. Dahil kan, ika namumuot sa tawong iyan. Love has reasons, which reason itself does not know and understand. So, and who is this loving Father? Saro kan mga karakter na nadangog tadigdi sa Ebanghelyo. Welcoming and ready to forgive. Ang tigahagad niya lang po sa satuya, na kita makanood na magpatawad man, asin mamuot man siring, kan siya namumuot, asin nagpapatawad man sa lambang saro sa tuya. Paboritohon ko po yun yung saying, sabi naman, even if you walked 1,000 miles away from God, you will only need one step backward to get back to Him. Because He always follows you wherever you go, whatever you do, because He loves you so much. Dawa perang beses ka pang tumalikod sa iya. Gurano pa man kita rumayo sa iya, maski makaabot pa kita sa ICC, sa Hague. Kaipuhan ta sa nang sarong step backward. Kaipuhan sa nakuta nin sarong pagtalikod sa satuyang lumang sadiri. Tanganing makabalik giraray kita sa mahal na Diyos. Taan sa tuyang Diyos, pirmi po kitang tigsusunod, sain man kita dumuman, ano man ang ginigibuta, dahil tanamumutan niya kitang gayo. So kaya ngunyan po ang Kwaresma, hinahagad po sa to, nabubalik, manumbalik sa pagkamuot, asin salado kan sa tuyang kagurangnan, that we go back to our Father, to His embrace and sight, leaving away our past and start anew in our lives. Because in God, we all have a future. Christ became our present so that we may become His future. Christ became man so that we may have the opportunity to become like God. Ngunya na panahon, gusto kang Diyos na bumalik, asin kuguson giraray kita. God wanted to embrace and kiss us and lead us to the celebration of Easter. So ngunyan na Kwaresma, let us journey with Him as we receive His forgiveness and love. Amen? Singaran ka na ba? Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tindog tabit. Maugman niya itong ipahayag an sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako. Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Hesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Panonin pagsarig idulot niya to an sa tuyang mga pangangaipo sa Ama, nahulikan sa iyang pagkamuot, dahil naghihiling kan mga pagkukulang niya to, kundi nagsasabat sa pag-ako sa to. Sa kada petisyon, masabi po kita kagurang naninanyugaan sa mong pamigi. Kagurang nanihinanyugaan sa mong pamibi, tanganing ang simbahan, padagos na maging buhay or buhay na tanda, kan totoong pagmangno asin dusay, na pangataman sa mga sinayumahan, asin isinikwal kan sosyedad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang naninanyugaan sa mong pamigi. Tanganing ang mga pamayukan gobyerno, makanood mag-ako kan sa indang mga pagkukulang, sa pag-utob kan katungdaninda sa mga namamanwaan, asin panindugan ang panuga na maglingkod sa katawuhan.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring sa mamumuto na ama kan parabola, magi kitang mahuyo sa pagpatawad kan mga nakakulog sa to sa anuman na bagay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, asinan gabos na nagsasakit, makasabot na sinda namumutan kan Diyos, huli kan pagmangno asin pangataman sa indanin iba. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an ilaw na daing kasagkoran, magbangraw sa gabos na mga gadan na nagtalikod na sa kinaabanin kadikluman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Inanyugaan sa mong Langit no na Ama, mamumuton sa gabos mong linalang, giyahan mo kami sa buhay na ligtas, hulikan sa imong pagkamo, at tabangi kaming makanood na magpatawad asin na maggibo miman ini sa oral daming pamuhay-buhay. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Aliturya kan Eucharistia. Anuman nakarayan, nasa tuyang naginimo, iyan uli lamang sa Diyos na nagimonin gabos. Magtabang ka man sa kapwa mo, magimos man sa lukhang, gabos yan mayon ikahulugan. Kung bakong sa minaray kitang gamiton, kan sa tuyang kagurangnan, sa pagbalangibog niya, kan kataning kasaning gabos. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako mandugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming mapakumbabang namimibi, maugmang nagdudulot kan mga atang ninbulong na daing sagkod. Tanganing gibuhon mo kaming maimbod na magpahalaga sa indaman sana, asin maninigong magdulot sa inda para sa kaligtasan kan kinaban. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing huli kay ni madaugming mga parakasadaan kapaabaw-abawan, asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, baka arog kami kan pagkamarahayon mo. Kaya kay bakan mga daing mabilang na angkeles, sarong tingog kaming nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga hukbo, ang langit
Hosana sa kaitaasan. Panananan minaliti sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabo din gabuwas na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakan kainitay ni ang sakuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kainitay ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganan mo kagurangan, iminaamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapayag. Sagod na'y kamagdaton, sagod na'y kamagdaton. Kaya kanina nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag, kan sa imong lalawkon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin kabos na santos na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi.
Gawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan asin manligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Likas sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang Urawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi, katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod, kan sa imong simbahan, asin warasan sa iya, an katuninongan asin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. po nga na iras sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Sa lakan hawak sa Kristo. Tawagin mo po. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaban. Kaherapi kami, kaherapi, kaherapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan tinaban. Kaherapi kami, kaherapi, kaherapi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan At tinaban. Dawi kami, O dawi, ni katuninongan. Mga dugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bago akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Maluhod po para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyat tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami da imapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos da ugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa imo sa moyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. O Diyos, liniliwanagan mo ang gabos na tawong nag-aabot digdi sa kinaban. Namimibi kami, liwanagi ang samong puso, kan banaag nin sa imong grasya, tanganing mahimoming danay na masamutan, an maninigo asin nakakaranga mong kadakulaan, asin tunay na mamuot sa imo. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon po niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 50,383 pesos and 95 centavos. Anaambagta po sa siring na oras kan misa, 5,107 pesos. Ang second collection, nag-abot po sa 8,403 pesos and 70 centavos. Ang Parish Commission on Social Concerns, nag-iimbitar po sa Satuya na maging parte kan programang TADA. Ang TADA ay po ang flagship program para sa mga dukha sa Diocese ng Legazpi. Ang TADA sarong acronym na buot sa bihon, tanganing ang dukha at amanon. So the poor may be helped. Ang nasabing programa naglalaom na pakusugon ang kamalayan kan gabos para sa mga serbisyo asin programa para sa mga nangangaipo. Asin man makalikom nin pondo para sa mga ini, lalong-lalo na sa lado kan edukasyon, siring kan scholarship, health, siring kan medical, dental, asin optical missions, asin kan disaster risk reduction. Ang pagtada saro sa paagi, tanganing makatabang po kita sa mas nangangaipo. Sa mga muya maging parte kan programang ini, magpalista lang po asin magkoa o magpareserba kan sa indong tada canisters. Diyan sa mga tao po sa likod na miyembro kan Parish Commission on Social Concerns o sa opisina kan parokya. Ang mga canister sa tuyang huhulugan, nindai mababa sa piso o roal daw, asin ibabalik sa ikaapat na Domingo kan bulan, poon sa Abril ngunya na taon. Pirmo po girumdumon ang sinabi ni Hesu Kristo, an ano man na ginibo nindo sa saro kan pinakasalit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sako. Mari na asin magtada kita. Maawat mi mampong pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging simana. Anonymous, 2,750 pesos, 1,800, 700. Apat na Anonymous na nagtaunitig 500 pesos. Anonymous, 350 pesos, 166 pesos and 25 centavos, 100 pesos. Holy Cross Parish Nabua Camarines Sur, 2,000 pesos. Bobby Castillo, 1,000 pesos. Lani Alemania, 700. And Devotee, 500 pesos. Diyos mabalos po. Matindog kita para sa huling bendisyon. Salamat po sa Indukabos na nakatindir kan misa, sa mga naglingkod sa Satuyang Misa, magpoon sa Satuyang Choir, live streamer, lectors, commentator, mass collectors, lay ministers, and ang Satuya pong mga sakristan. And siyempre, ang mga sponsors
kan sa tuya pong misa. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idukoan payo, asin maghagat kan bendisyon. Kagurangnan, bantayan mo ang mga namimibi sa imo, ang duyugan mo, ang mga maluya. Asin huli kan liwanag mo, danay mong buhayon ang mga naglalakaw sa diklom, nin mga magagadanon. Asin ang mga nahirakan kan agawon, nahirakan mong agawon sa gabos na karatan, tuguting makaabot sa urog kahalangkaw na karahayan. Huli kay Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Asin bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin maherakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Ingisisay man ang bumuhay para sa sarili lamang. Ingisisay man ang nagagadan para sa sarili lamang. Ikalabos may panimbagan sa lambang saro. Itagabos, iniripon ng Diyos sa pagkamo. Itagabos, iniripon ng Diyos sa pagkamo. Thank you and good afternoon.